ati abantu aba nkanyona ikire oroche twachiete to ikasa oroche oro igonyorete igaroche kumbe ngokorera bakari ibintu byabo mebere nkore twikare roche mebere ngosibiri gwekare roche nakyo kwigo umuntu agoteberanga igongo chikurara butuku na igwa macha gusiara libatiri ana igoro kumbe ari na macha kire basibiri ebitondo biri amacha kire bagosiara libatiri omonto igoro ni mikosi mama ndo amakwebo linge nyumba yasi ikintu ky'abaragi basanye nakibaswa no injenkwe abarogimba bwateri yogete kuri kwanera tole nyasago twangira buna bakunege sieri echabiyoke go sense chabiyoke korwo baswa nyumba ona nje timanyete ego ikabotuko kumbe umuntu yere ko enda arenge imirimo yaye kawaida mugaso umuntu ari biya omorogi butuko agakora ibintu bya kawaida mugaso nanda abigite yanga byeto kumenya gusena omorogi bono ntuntu ari komanya igons tukerete abantu nyumba abantu abange sana lakini abantu abimichando yo kandi ochentanya koraso mubane ngekeondo kunanyo naroche bari gisubona mbakungu mbasacha mbana endalio ko gukoromoke keke ngabona geli ngogo tigero omwando kero some buku ali gitabu gya muchakano 27 isaka ngorangeli ali sawu amutigero omwando akomatengo gutigirano omwando no borogi boko enanu ino omwando nekero borogi boko enanu borogi oboto ikorangeli bantu gose mama tarangeli tibantu ngenchu eshere nera Omurigerere itongo kwarigania ime podcast itonga so ime egere tuchaka munaye tukwane tokoengambo tokumanyi ayagendrete asi ensemo yite usoro gongoro ituragusi ngo kwarigania ngo tebinga genda gari ensemo ya YouTube like page ito share page ito nabo igo like nabo igo watch maitakero ko watch igona liwatoa amaguru yemono sana singincho gwanja kubwatana muna into ase podcast ito asomuruli kwa tukwanirane gose asitukwanirane emambiri gingia na litukeliga biamono sana mugeni oneli tukulia lero gakuru kwa Reverend gose Pastor Nyakundi abantu bange bamwetanga Pastor Thomas Nyakundi nerembwate buno mugeni oneli tukulia lero nero gochogoto gambia atotebi amangana aliarororo asense orongoro iturabusi nanda tumanyinga amangana yuma itunukane keruru aliteli gumba usogoro atekunyobururu ngakingo ikero gutanya kole meri okuranga baminto gaki ngochore kenyaburure kegere mbwene ayancha tukumita maira obwene onyore Yesu turike ngochitonya gochero kanyora mangi kichiro kwatira mangi asingi nyondo wachisa chisa ine tosuka tonyegera beramo na intwe wera mangana ayali nseiga Pastor Reverend biamono neli asante wakire bia asante biole biande asekwarumbiere biere matuka mangi nago tigetukore Pastor kwenye turaba Reverend turabo basia sawa nkonyire amen nzukiri atua anta bangi mbamaite kire bagunga Pastor Thomas Nyakundi bakoro liole okawiro mbaro inasoge tichifiri muchiane chinyinge yani abantu bakandigerera kirase bona abantu mbamanyete because ebintu bigokorekana gusi bono na tari gusiyoka ibintu bigokorekana ngese borogimboro onye buri bible ime mbore bakese bible bono nyasaye nankonyete kurutwa twarete bipindi bya etire bono paka nande mwangariganire rero asogo kwanira abana bamintonga keno borogimboro akitiga abantu nande barwa soborogi batoreke na kero munda atorekire abo no ko gosemeri kore amen sengenchari narengo na verte miaka 5 kore gya sabantu bari na goteinga na kiye ko gerango tebanga ebipindi twakorete kurumaega munda aje kungakere simibona ngana akoroche egipindi mwarenge na meri miaka ya etire lakibona ande bakubona Pastor Nyakundi narobona ino ari nanachire natoro tote ngaitwa tigere no borori original mboro batigoboro ki batore kibomere Yesu sengenyo jena arengo endo nke yo ntamanyeti ase timu ye bikaranso biritu arenge byoboro no narenge ona ekurate ya nene ne buno musomo Nyasaye no kuganimo nabantu barweke umbeke bayirane bamukorera Nyasaye
achikia Nyasaye onyoboro gibogenderete kobo kintu nge urakore meri togutuga ng'ombe kose moro gya goite ng'ombe bana baomba akobioka pi ebintu kwanere gochimena kibare kokora igama yetane igonkoro kwa Reverend Thomas Nyakundi muntu rabara bolinga pastor na Reverend tabautie kego ikere kwa Reverend igo ikera so gutenenera chikanisa igonde ministry ya Nemaya Pentecostal Church na igonkora ndi alikeri na mahati kenyero gikoro kubogeta na onkora ne ministry ye na Nyasaye onkonyire oborori bwane bwakonyira abantu abangi muntu ngakira ari simyo ndenga pastor igintu keriwa kwanete ekende gyankorekanire na kyokondusio igekerenge kenna meri kirto kwane gendeke abantu batete na kitokorwo na muntu naroma etoro omoro kibona igondigereti akini abo batete na kinkorwo abange batete na kinarweto mbatete go sarenda gatatiga bono muntashini ngakiakurwo ngocha torega mayete naro korwo ngobateine na kyokorwo ngocha torega we thank you para to basio minto iga kero ibuire na mamo mino ngakyo bugima obuchagite bono ayebwane ebware ngobokongu family yetu toiburi tu abana sita bana basita toiboru umuise ko minto nero lengo monene pi kobwati omumuro minto kobwati nche na kobwati abaiseke ba minto bare maigane batatu lakini mumuro muise ko minto monene na akwete akwete karibuaye umuro minto nere batimba nera sengi cheme chande mengo burwaire nera agakwa igobona ntigarete nche buno mumura na abaiseke ba minto batatu igenka ya nere nyamare kona abuno enka no ngiboire omoncharinde amen bono ngakigwacha kwenyura bunuru mwana ikiagera nimete abataro roboro bwao barama ya kinje nimete wacha gitikuru mwana igongano na abana nko babarabaro oborgio bona abwatete kukinde myaka 5 endelio kwa ukoromoke keke ngona gelina ngogo tigero mwando kero some buku ali gitabu gya muchaka 27 isaka ngora ngelia le sawu amutigero mwando akomatengo tigirano mwando no borogi boko enanu inu mwando nekero borogi boko enanu borogi oboto ikorangeri bantu gose mama tarangere ti bantu ngenchu esherenera ekine gento geko enanu na ngento kya botuko kiabo bisienderi erine to kwaegwa egete keringa bono naye okubwate gente kogendere guchimutu baada enderi kengo igude enderi Thomas yominto tinane kumanya ngenderi ye ninki enderi ninki aso enderi ninki togo kirabu ningo taigo sendo chitintoraiko sawa bono familia ye nakina mkanyora nga tatu minto no morebi kanyora nga mamo minto no morebi bono ga kuikaransi kankwaringi muntu toligereti koriskari gatembe yaito namanyete nga saba ibori barabarebi bana mbagutwara merembe no komenyoka ni gwoka ngakiende mama nkorara ngemechi ngakiende mama utoka sobo bono mama tari gutiga bana bayense sabantu bakumbwate story ane buya mama buna seri buna matata imukie meika buna tata tinda teba ngatimba roraga bono igo omongi na gosomo subati otoligerete namanyetonye kabwato mugako morebi obogimana kibore because muno mugaka kura kurwaringa na achira atomo gosebereka kero monto agutamaki byake bono buna bwobugima tu amenyerete monto kubwate story ane bono ngakiende nje nare kwenyora na abana ba minto tole sobo mama ngakiende nande gambo yacha bamuraba ba mama bagamba na mokoyobo nande toirani bono ogoetera na koko bakega ikenga kiya mumungino yo minto okweirana na nagekora muso batya komenya se nyomba akabwirana na ngambo gimakyo mama agatoimo kitwensi agatoira kericho kerengo kwana kericho totari na minto meri kericho urakaga ngusinde kosi gari no twechiete tukari mama chieto busamba ko tore chai esenge chiyo gutameme chandeye yoborebi bono tweka kericha twabero bambura ba mama nande bakaira na park bakagamba no mugakoyo tata kire bagamba nere nande ntoiranigo ngochanga twaru nande toirana
bona kirito ira na omorembe nocha kominyoka ni kolingo chiti gutokora kinyo barembe kareti mbwasi oyo kominyoki gukuru kumama no morebi oyo kominyoki mama no morebi bona bantambare koigwana bona ntwamenya kirito amenya yo mintomeri nari kumbe mongno na renge keombe akita twate mugusio mintonga ekeombe kabangusi ba minto batorigereti batotegerete ekero montare keombe kene keombe kurugu silent siri ne siri getenko enkongu egora barogimbe gotaka bintu byabo byamanyekana none umuntu akwanda ubuganga tari gotakumanyekana umuntu akwanda ubuganga silent ogenda onyene program ago chikobanga buna guitanya gete akogenda babanga no muganga bieka akwanyora connection cyakori rwachakire ko bata tenye namarwaire bintu nebyo bono mungino kare mari nche namanyete kare mari ngoikere kare ngotebigwa kare nga nategete kuru uriti mo enderie bono kwa bori gwikatoro nariye ko butukobo kire ko butukobo igon kare konyora nyumba indukire bakoruka mamore ntobikwanere abaragimba bwate gitochi tari ku masasi kitari ko ku masasi kaji kuruzio mole jingo kwana toreka yomorero yokoruki ko sirabona ko jinde ko soime indamanya jabona ke gwika butuko nginyorete nyumba twamenyete yobonyansi iganka nyumba yobonyansi kabisa yagachire ugakomita agachite nyumba yobonyansi intanga ni kabisa kinkirete nyumba to akarari rero abayiboli ngo chimari bakorara eke botuko egento giyo gukumi abategereri n'abarigereri umusacha nabako bomoroga nyumba mukungu atamanye miyaga yanzu bakegotera umukungu nabako bomorogi musaja atamanye bakegotera kingo kwanani okay bueno igongana bikunyarika kumbe uyu umuntu kumbe mama ko endare ngo akora ibintu biyaye komiti yaye nayibwate yabo tuko chiza cy'abaroga inchiro bagosoka echiamani yabo nero engeke umbegete mogote ngansagete tomirane nanze gito hitani bale pangucho kumbe na renge imenche bono na manyete family bana baito ntomanyete kendento one go ikabotuko orio takeire nere batagete biye kaba bande inu muri nachene onye ngo igore gento gete gekora akore ngo igore ngomwana utari kunabaroki koigore gente kibi naigure gente kero mwana utari kunabaroki mama ndo amakwebo linge nyumba yasi ikintu cy'abaroki basanye nakibaswa no njenkwe abaroki mbabwate liyo gete kuri kwanera tolinya sago twangira buna bakunege sieri echabiyo kego sense chabiyo kekorwo baswa nyumba ona nje timanyete ego ikabotuko kumbe umongno yere ko enda arenge mirimo yaye kawaida mugaso muntari biya omorogi botuko ako kore ibintu bya kawaida mugaso nanda bigete yanga byo tukomenya gusina omorogi ono ntuntu ari komanya twire ne magazine yabwase nyumba ne chinyumba chichoka cha maraba cha matobe gosi chinyumba cha permanent na chiri ngo iguru chine binte nyumba te yete ko iguru onyabarogi bakurusyo muberense akibera ikera bongo gotebi ngo gatoro ndora ikobo no tore njira kogenda bantu batengo pinga barenga ya ntinkwa mininga muntu narusigunche ngoro stwali ngo muntu se bakoyo cementiri iyo taongelea bono iga gitore nyumba nginyorete bya sana metu se meri nkwara retri chambe mpakaliyo rio ngombe nginyorete tuare kwara ri chambense abana bamintu tweruto twaragire twakorisa obugima buri obutaka no cyo butaka buri obokomwa obokomo tiganya sato kwanye twekera yo ikabo tukomanya konyora ebintu bikomesa ngagwa bono bikomese gento ke buno rare gento ekomesa na muno muntaro kieto jinandali bono ngo chikorigere nya nkie ndoji kiego kana ri kulima egwoka na kulima igons tukerete abantu nyumba abantu abange sana lakini abantu emechando yo kando chentanya korazo mubane ngekeo ndiko nanyo naroche bali gisogono mbakungu mbasacha mbana igobona te tonyigunga ki omonto olisikario kaete ngo omorogi no mongi no mogotubieka omorogi no mogako mogotubieka paka abana batureiniri omwana aro omorogi otamanye nandika kiriti secret omwana muna abana bakoropoka omwana agocha mwao atumire gento meri ngagenda osabe meri gusine sabuni kumba atumire yanga yaye chigutumika
kwikera turabo bone binde bikomesa bikolima inanyote liogirioka munne kwende kia mesali moge kolima ngo chikoligereri ekiondo kuna nyote gati abu mama nar ingigo se kiali mama alibusa abaibia nyora ba murusianga chionsi kabanda bonse barusianga abayabanyora abayibi babarusianga baba batamagocha jabona mate nera metinga banda bose batamagocha eba umireme cyane mbaitu batamagocha kono birenda libyane konyembira chenga borogimbo kali kuna bona muntu tolgereti utamini ngaborogimbo ro yebana mbaro batamine tipi paka ke umere bunya kundi na ke umerete kento giyo kanjete koigu ekerkia mesa na kolima nkaiwe liogirioka nani sauti eji chiachira limo kuna liyo koigu emaikio kwa na chieko kaiwe liokinga nyakundi boka wane kirana yunga nyakundi boka tinge manyeti kumbe esauti ye bwate chinguru chia mariogo na kyoko gwera nga abarogimba chito nyagete bakasoki umwana ko runyumba eli yogirio kandiro disconnected tine chinguru chia barogiechi digo korangiri kwasoka wana tinge nyakundi boka no monto specific obekiro korangiri gose no de bwenzi ora nyugweta mange nyakundi boka lakini timu yere nyumba kenya kundi boka ibona je tinge manyeti igonyo orete nene igonyo orete timbegeti yanga timeda kichanga charu mu verona igobona igwete nkendere tabu ngo connect gunde gochi chama tabawa yo ngo igoro abantu batenga umwana one arenge buyo connect ucheke mbikia ruminati abana ngo njuru bali squeeze na furutu na ile mapepo bono nkenyora na tinge manyeti na kindu setianga tinge manyeti na kinde kati yabantu aba jabone gentondo che bosibwana kera kindo che na maizo igondo che bimoni kumba barogi ebimoni na bi security yabo ne bimoni ekere bikorera mbibwate sababu ona nyorete twachakire sabari timanyeti na ngayingochi egoro kero ko igomorogi osokiri umwana uri akomubwati ngo igomorega ti chireri chikotangasanga umwana getasogete agatoka asegete ari manso tamaiti gosega hasaragire nkabwati abantu aba nkanyona ikire oroche twachiete to ikaso orochoro igonyorete igaroche kumbe ngo korera bakari ibintu byabo mebere nkore twikare roche mebere ngo sibiri gwekare roche nakyo ko umuntu agoteberanga igongo chikurara butuku na igwa macha gusiara uri batiri ana igoro kumbe ari na macha kire basibiri bitondo biri amacha kire bagosiara uri batiri umuntu igoro ni mikosi ago kugwa macha sia uri batiri igoro atari macha kawaida na macha getondo ni mikosi bago connect go cha family nekera macha ali asiariru obori abantu abange mbake simibona igo na umuntu ara batenga meri nchama jina siare twe ribatiriane korwelio morembe tolibone marwaire niango ene mikosi bago seti oron kenyora riroche bago tebona ikaransa ncheri uginyi gwete bago tebia dio kanga korero tokonye merime abuna ngetero cha abuna bandenga tokonye merime nchakete gosiemerunga tosibelie mebere ngo chikoligereri nande gento bono ntaramanya ntarabafahamu bya guchime gento nande nastukere na gyanstua paka abana mbaro kumbe na abana barabu ngo so igubare ekeumbeke kanyora nabako sibyo muberari macha ali getondo baya bwatari baya onchora babe kachindo bacha gusiale mikosi asemechi abantu na nacha kirabu abona ego ikabona igachaka bono nacha ka stadiri tukeli ego ikachinza chikoro kuchinza kianda cha butuko akingwa njera aba Kristo ba minto bale batulgereti koranyo ali bagekere nyasako tulire butuko boka chinza kianda gwasaba chinza kianda lyabaro gibono bakolire emeremo bakwirana go chinyumba cyabo ikachinza kianda cha butuko twakolire emeremo tukairana nomo chianga chiao kwabekire mugasona boli no mabuno muntu ngachakire emereme yabo ayebuno umwana tutaragenda hari kera kwanya ore binti biga the following day to ndoga timba ka maybe gwatebiri gusino nye muro mino ngabami usumbise ko mino ngabami nterero butukona abo kigwa nataliwa egento nkero nataka ngotebinga ekirana ikaro chali amache nari na etunkanyu ona koranga chi connection injire bago chibakora igera to twara
yani bagosiba tokwana keri yonse abo tokwama naye mugazopira kiri tingo gotebi gose gendo ngere ngokora ngatige bara kiri chiku chamara goba tunaenda kasi kawaida tukachakira kosoka kera rituko saa 3 botuko twasokere twachakire mirimo bona ni kwana mana senge njobona yigetenga nemirimo togochi nemirimo togochi etokonde twa sainiku una tokora emirimo rero etokogenda omeri era toka no nyagete inu batano genda nyagete twarenge kiombi kya baro gyabandi inu bantu batano genda segete bona tokurikero onyembu otogocha egas tokora buo bakekorekana abungo igatoro egento kiri kunga oborogi ngentoki bona kire twacha mwaungi twacha gokora kumwacha koroga twacha gokora emiremo nemiremo twacha gokora gabu nakyo nyachinga chino mutatenga na somiri abana kire gento bakora skuru kasinchiyo egento kire twaje tugakora botukogari abone kire mwacha nyumba mu muntu specific ere muri ruseti nyumba na wali muaye ngakimo kubiko borugumba kabumugate ndo mu ruseti nyumba no wali nambe yemo ekere tware kogenda unabona konyora bantu bari baturugirite amagura abimbete bantu bari paka amarwere na roma to abaragu tware gutomera umuntu injengo atebye keno na marwere abantu barware the pressure sukari kiyango ibintu bunebi chi spirit ire umuntu ngusumwe rware ese ngenjo egento kerito gusugumera kogo kukia abana ki no borweire gete bwa muita tali abarogi ba muita neba na achari ekigo korekana abarogi nko bari maiga ya achari achari ekere itiro monto kiaba ngobe ka kiporo ino mubasokano bati abarogi bari maiga yegento keri ngobone kire togo je bomeye amalio nko egutwarenge onye togo je boma na bonko egwelio nyene elioko bimbio montamagoro igongo tebiguna chiama ninga elioko enda otinde kegesieri elioko enda otinde kegeita elioko bamanyete buno gutara mwa mugaso bamanyete buno gwetari buna babekerio goriri elioko beka onye tutege tomugaka bwenkeye gosa batubati mbara bone igabuna ngukwana baturigereti batamanyeti nabasaja babo abotoko rusyo musacho opito moire atige nyome yagenda pia ko nyome ngao ngakyo mugakone to egwana to arakora ibintamo keregendo ngikiamuria iyo gondiri kore tutwatinde kageita gitwatinde kirero kigeita elio gari gonchoro musacha busaigo onyo tatagiti kobera buoy taigweti no mukaita mutagiti omuntu nara ura gesimi yago tebinga elio gondiri abarogi bagotinde kageita omuntu akoimoka abantu bakoimoka kuri family nka baje komenya Nairobi no babori ngikia banganyi korunka ebyo sinima tengi twakabekire igabantu bose bamanganyite kurugusita linga banje te kunganya abarogi ba ukwenya ora ebyo kuko bange bintu nyumba basoke kuri nyumba ngatinyi wetu kabera yani tiga maria umusubati tokora ngumusubati naro nywa mirwe family gete na musubati oli ntoroche nyota ya ento igweti amenyari ngokonyaro mochiori spirit ne toko be kari yo nde toko tegeita munakori tachega kuko musubati muchioti ngobera umwa musubati uri nganya mumurori otigara tanyoma ntote getinyome toko ntote tigesa kumuchi ntote mumuro ya twari gesako nebi nege koranya sambe getako mumurandi igera ndusi abanta so musunteime lakini bantu ngwanja bali bono we nje mana mangana makungunya kundi omindu wete kiagera me toko te ya bantu ngoba na bamura bakinire bona abake ukubatebinga kuna uchawi onto tengeyo ndi vitu bure lakini kerike iga kwanyoro umwana uyo likire merememia obutiru kiregento umwana orengo muya abere lichara nechi banki yakonywa nechi kubeli yakonywa umwana orengo muya ngina asomete university okoliro bere useless kuko chikubwatia kwanyora ngebintu mbiro aida umwana yakore mono mnango kwana iga bategereri ba minto na abadigireri ba minto emechande menge echande tabana ba minta bagusi nakina ate benga boro kitari gusiyo kabore ebole nsengima mboro bono chi connection chi nyinga siyo korera bako mucho tantana ne boma eliyo goli kore tubutuke timu eliyo karanza botuko ali roche bakari ali sibakari nyanja bateba ngagenda bakonyagete tinde kelio geli eliyo goli gotinde kuri gwa affect yo muchiyo mugima bana benkelio goli gwa attract abana balinga muchiyo yo bana bambasoma bakore gisukuru asenaro ro echiamani yale guto eresa aboto guti abana babasoma lakini mutu ali ntoroje ngamba soma bakore keregento hasta yo baguchi
tomuregete nekerare because abara mbagwate kerare kiabo ibirore byabo ekere babekira amarioga ari mbagwate kerare paka none kero gochigoku omonto kumanya mutangani gwakure omoroki mutarakura nero mutangani kumnyokote banga baminto gaki gakinya kundio minto ngaki gwakuga nero kumusaba nande bachi lakini rama itenge ntakore wa ya igobaro gyo bonge sibokore umuntu yamagante bigento nyakundi nande ngo bono ngo kerorande ngani kyo maene na kero umuntu akure rivyoro chaya abantu bakuna kuiregana bagogeta abandi yani bande bagogeta bakulirwa bakora bali nabarogi bate bandi tinga kabera angene embera mororenga ngai muruta kantu gimegera cyo kuvuka bwa none kire chikura tyajakire abarogi basetane tya bona muna sirimbie ko bwe bamanyirari morogi amakurira ryo makorwa bamira nagati baminyokira nabwo batangana gutangana isenge njobona mubiro utarajikana mojeri bakuniri umubiro yeriyo noko na mojeri ore tiare una baga chiko yorusise ngo ikatoro etwatanganira aho basi bono ugakina mamu mino bono igabonekere bono mamu mino nabo mukurusianga mwatigara busane nabo to kurusi bono maitege ntonkero montago chobona ki ekene bono mwari gusoka bono ari maite na mario gonywete maite na benga bono meri gake muntu nywete nyasore muntu nywete amaru tekerara soe none tindira ime muntu bakonywa amaru na mamu ngao batindete bono na bakurusianga mamu mate na kimate mwaro sitijanga ya ndudo rusitijanga bya twarenge omore byunyura maru kabisa mebi byunyura maru tindere mambyo mate ngari ngende gwakorire egwa igoro gwakora tegeta ya ya bya cyazo muntu rero ko mwake video bono tukagendera igo nariye igetenga ki mama minto nakwete na itetu kero mongno yakwa nata maguchikericho naenda kericho nche miaka ene ekegera abantu bamanyire naye nubwatenderie bono timetina ki esenge njobona buna mongno minto aitetu ena sense ngabona tigantame ukarwa naye nguitu ukarunga nkaenda nabera kericho nakinagenda keriche nakyo mumuro mwana yago tamago chikericho ena nyora sitwaringa na mama asa abantu bakumanyito nenyoranga mama na ngireta segete ntwaringa segete nona tamago chi nagenda kericho nali sichiombe emiaka naberari naturikirari nkokoruro borogi uboga so ya bono ga tekinage natamire go chikericho pado borogi bomboro lakini nko bakorure because yo barogyo kare ikire butu konko bakorure tene remote yobekeiro mubere meri kore ngenga kire twakorete kepini na baro getiase na bare tu bakabeke remote bakabeke rame inero mubere biya kabisa rekaine bono nakyo goro omorogi achira asigete gento keriyo nyenkera rusigwo paka kimochande igana ende kericho yende ngo ikabutu mate gento keriyo ikabutu giago seti giago tenga bono boka togende abonyo gwachakire gutuma gishiri kyabane busa awanya gwachakire gutara butuko busaigo nawonyo gwachakire kwa noni chindoje cyakiri cya busaigo ichayo soke lakini abusikisyo matendi ndikire ndikire ngoli chiombe bali nginyore to byandikire 200 timutienyi 200 yenge besa gitenene eliora alikuga usineli wisiri those days ngakora na ikali nkanyora nga abarandi nkorandi bakare crusade yechi abantu abangotoreka barese mikutano mbali alina ikali kumbe nguruchia nyasaye njiri kwigwana na nguruchia birecha nali mu radio lyarandi nkanyora ndenze okay nkanyora ndenze ile kutembelewa mtu anatembelewa mapepo inatolewa nkanyora ndenze kinanyora na maiga tutaracha suku tulika okay yeah mamu yumine keraitwa mwanjeru kumutindeka mamu mitekera itwa natindeku abarogi bamwe abombacha aragiba mwabana bagocha kawaida muna muntu ndugwenzo ikire matanga ngora mbona ondeta abantu aba ondo tali moro gitakomanya lakini abarogi mbamanya ini abarogi manya ine barabungu baimba gocha nono morogi ekera akure omorogi ekera akure abarogi bamwe abongocha baro nabo bako banga chi meeting kire gento barogi bamwe abombacha
matanga naera kire gento akibono nje na chira ali bono nararingi gente kikumbe onye ekiumbe tutaraika buche de Thomas Minto ekiumbe kiga ngibwate chairman ngibwate secretary ngibwate treasurer nagira tengali roje pati treasurer ngai mukuruchi basambuko gas ona chairman nero ekorigere dina kebinto bikogenda eturesara nero turesara nero ngai mukuruchi basambuko umuri kinaro yani mo secretary umunero muri gasia ya kurika abantu bari bagana irigukwa abatoko ngebitabu byatuke bimwa tokire lile bindo gusienga abantu ebitabu byatoka abantu barikire ebyara tokire biro bino no tutarika uro no muronde ari konge story goro muisonde nga bako bakuru Nairobi ritukol elimo bagaikaso umucheo mo gagusinta itigotachanga ekero baikororo baguikio omonto mbarabuna n'abantu bako Nairobi risatisa baguikio omonto rende ngomonto ikire sobo ikiragaiga ririaguikaiga kani bibanda biri bikobera rero no babwate meeting bakare kolega gari kirinde kinde kiko bakakitaya bari bagutamburuka bakwibi bitabu ekonda kitire kaende garusi bitabu biria toende piu baka chikuligireria bakonyora abantu barikire koruare mbaka eanko yaya arikiro toke anko yaya arikiro na kivinkoruare bono akumanga kyachi tukuli bono secretary igakurika onyenya kunta ngetumekenje onyenya kundi bari goita ebakurika keri bakomutumira kemoite na kibono yachi tukuli kukoruare iga koruara rige tukoruare eayo bugare tari nguga tari morogiuga yani tari morogi aringe eanko yaye urige tu ase kitabu chinga kiago kwa nege kumoita lakini akori kuruare lakini ari kira ase kitabu kiagare bono mete nagotebi ng'abaroki bamanyaine gusiengima baroki bamanyaine bonsipi na benga bono buna turatebe na kituratebe Buneke umbukia bateri. Buneke abateri bamanye gusiengima Nyamira bane Nairobi bari Nairobi naru America abateri bamanyine bona beke umbekerego bono okurikwo kerieta oya akurikwa ngitokorogerwo oyo morogera igo ahire n'abarugi bari baga usa aye uri ahire n'abarugi bari nabate no n'abantu abakuru kwa baganga waganga wanachuana mugango Tanzania n'amaito mugango Gitui mbamanyaine nko wasiriana bari omugango Tanzania n'amaito mugango le Mombasa na bengo morogi ole gusi n'amaito morogi umwabo kale Mombasa morogi umwabo karasegete mbamanyaine bono bari bakwena na marieta lekere bayenanire nagote ngamba bwate kerale kiabo kerale kiabe kire bagwitwara nkorigere bari nga oyo twamurikeire nyakundi twamurikira achalie kumuita bari kapaka gitariki achalie kumuita inere gasia secretary oyo twamurikira amaru igo muswati naro ndigerete umugako yakunywa amaru akonyu baka yani oburukania abantu nyumba oyo tokumurikira amaru kagukukebe na amaru akoreki amuita oyo tokumurikira oburwaire gete amagora abimbe muna baro muswati noro abana baye bane bakurire university yo muri aringo musigari yo ndarenge asomere to bonasi na babiri basomere taiti abana mbabo atekigasibia abana babagaika bagaswa kunywa amaru randomly randomly bagaseri ukurikigasi bagase bagaseri ukurinyumba bamenyete bono no bali gusiga bakunywa amaru korumambi baka mambi erindi ikibono nege tukere no mugusura nyore barogire na barobuga no korogu nakige asiye secretary nereyo achiamania ko matebinga oyo korukunya kundi etoko moita tare 28 mukinyigete egitoko moitera etoko morogera amagura bimbe amagura na kitoko morogera na gekore timu eri gotumu botuko kendo nyakundi rero no nyakundi mokoroga inu timu y'abarogi batano rero inu genda gwekebiro inu abarogi 10 okoenda okuga bono nyetogo chaka nyina amaguru tutagitagoite igo cya bangi nambare baturugete boni gabaka maruturi amagura ya renge biya rero amagura bimbe tako munyunta etogo cyari twarusiri bartero torusiri bartero toke bachuchini naginata bako mwana tureniri oboroki omwana gocha meri mamo ntamire kebiriti buna ko songne kebito ko orusiri bartero yao igato muguru ari sekombekari umwa namutuma namutegenda ndetere kento kali kuna akoleta iga
yachire committee bacha bamanya muna bagusiba magura kwanyora magura ngere kubimba oyo tokumuramira omugongo mwati ende murume oyo tokumuramira buna akonyora burito bwaru asubate burito burito buna bago sensing obo paka mwishoe akugoroye yegenteki nabona bakogende yes egore nakikora secretary togo cyo muntu koro kumugachi umuturesa umuturesa no yokuka chemebere emebere ko achwere umuturesa nabona ibigazi kwa mburi ya utiagira umuturesa nako achemebere umuchinore tware gotenga emechinere ko achinya ngawo ko muchigete nyangao nja togete ngo igore binde nyangao nja minyogeta asegete nyangao nera asegete aya umuchigete ebitabu ngia togete ebintu getokora aya egento kungati chianga mune chaba subati chinke musubati onde bwensi yotabwati nyoma chianga twari gutumika neji chinke eyange yanke bona yabwatiruga nero bakona ari bake komite njenera ko gito gwikabuna mungu kwana nyisagara tokoni njenera tokore yangeri ta konyora musaje pya gumenera akomonyora batikana aya oinero bugachibwa bona ere gasi nere iyo aya amarioga ari buna echiama niye kurwa amarioga ari akora emeremo nero kugacha kwarari nereka nero bono egende kwa boringa turesera ngimiedo kyagoje igakugacha ebintu bigokora emeremo egara ari turesera echiama ningasi yakora echiama niye gasi yaye no korie ringa kora gento gete nyagete naga ne iriko rusigwa e week emwako yo December ntoka ne iriko rusia abantu isirinio buna bora ko nyango kwana igonyo abantu bari bikire list buna bora chali chiko kore kaiga abaro kingo set bare ko monto ori ore gokugo se nkoru sune kamate no monto ore gokugo senje birate ba setiwa abaro mbo batamale ko bago seti mo mera ne gari yemo we yani akanyore mugete kakinta ito kwa Nairobi no ulinde yani ba umerana because set ngaki inu kitagichenu na chechi ko ngwe gari yago abantu bako batana mbali kembekeli bali basetiri Yesu Kristo tuabirikia okay bono tutebe nga omuntu chire utakira arwegwe yeseri kigente kingo kiguna ngino kindo mwana igoro yeseri ngabaro ginkuru bali yeseri kinga kikuri kurwegwa yeseri ge kurwiguga ebago gosa na yeseri bibirara kabere ora munanje narwitu yeseri akigese kere moyo aya ugachikobe kukere moyo wachokoromero lakibona yeseri nkero giokoro giogokwa omontare mari omorogi ari mari omorogi ore kiombe kia barogi keri nakyo tari abana baminto nga ogotorika nokuya tiga abantu bamanye Nyasaye mono bono ese ne chinguru cha Nyasaye nkorwana kire chiabwa kerecha omonto nabako endo saini gumari muna bono mono ekere secretary ekorika marieta igekorika bono oriore mari omorogi ori agotebanga inche chairman ya motenga toigieseri chairman ya motebi gotebanga naruri gieseri mwana gete kwanyora umwana ori osaini gumari buno mwana saini gubana agocha kwanyora umwana ori egento gete kya mobereire okure bosaigo riri no bono mogona korenga no korenga ya mwana kinya getaku mwana atu mutu asini niga nakyo mwana nyagitaru ari mutu mwatiriga orwarire kumba asainiri mari akori bono nakyo korango batenga ki abantu nyemba kumugundwa Yesu ogo kunkoro naba arogingo itabara abantu bakora agara nyasangete na Rusia abantu abase amataba wari basimekire umuntu amanye Yesu because kinguru cyenye sane kingo kioko na maina abantu abagusinko libara abantu kuri gubale bakuyeka guse bakuri umuntu muzi bantu kuri gubale ngwana ko igure diye gutangasa nga sanduku yatokire nyamere bana irobagete twararese umuntu tinde getu irabari yasukire gukise abona ntora ikoro toise ko ikabu na mongo tebune tware kurusyo muberenze because nje abantu bamanyete imyaka emenga narure meganeye nabayeresire bantu bamanyete bari bataranke no ba kene mdera naranya kuningo moyigo umubere ko rusigorenze nando umubiri bona uri gotobera raisi kurusinze nuri okorageire Kongo yutakoragaide. Because yo muntu munakuga keri twatanga no kwana muntu munakure number 1 y'abantu bako toko mu cyuri bwangu nabarogi
muntu uri twachiro twakuri na mariogo na mariogo itobona ari tiare echemani mugacho ito na robwa mariogo eliogo lirigo muno kuno muntu igare connected go chase mori omuntu uri na ngakie ibono tigantebe na ki boniga mocherinjiro ngakie ngukwane nare koroga meri mocherinjia rengo onye goikere tenga kia abantu bakabikire mirega nyumbo muntu bekwari bande bareta esi ekwere na muchanga babe kari muntu ari chumbi ba umure mirega mono bareta umurega bayo bekaiga muntu bekugwe fridge ya nyumba ko muntu ani bono ngakie ibone ngakie ne ngai ngakie abarga babano babere digital ababoni gabona babere digital iyo muntu akuri kigima bakomye ucyo bakuna bamukuna bakomye sure bamukunire kuna bamukuna igabona ko rumocha libakoleta senge jumuna ko rumocha lyakoletu omorogi na ari gari kugweche liba ko bange komiti botuko ge karanzo kelingana kimubera koletu ko nga bekanyagete bekanyagete ate nindira sigete nyagete mubeke naro gukorosyo mubere atanga ne mocheri abana bangina nabo baguchikobekera omongino mwawe chiango so mugakumwa chiango kei minyoka bwangu unago ikali umukunire mune sanduku lyako bekume egento gya tonyiro kare akaliyo gatonyire sanduku elime bono mubere korali iro gore connected na barato mubere liko so embera ime iliyo kubanga koranga bamutana bakwagenda iga family tigeru tamarabo achiori gereli ndege tote na se naro gitoro kutamara gutaringa ndege tote na se mbero ri medio mintonya ngungainereri orange family yo kanere kutamara pakonyoro muntu rura sike tenero rutire igarutirani ugoche iga umutngara akaliyo kaliya koruta guchiari na bawo korora biriro bariri mubiro ri umusu nakionye abantu bakungangana ari kabisa nga ibono yo itoto mutangane tinga make sure kwarutira akara okubwatira nyamara kwarutira ri yoko na waliri gati mubiro ri yoko musu guchiroche mubiro tinde geto ino bone mbera mokora yasukirenze lakini mubiro nguse tu kagenda guchiari ochie to gasibigu bakaleta amaje bwachari bati gori mekosi yaro abana no somi chisanduku chiringa ibakwira Thomas sanduku chiri kiagiri chinde chiro chinde sanduku chiri ngaja chire chianga chia bakungu chiri chinke musubati sanduku iri ngino yebono yo muntu mugima enene kabisa ngaibu muntu aguchunyenge kanigochi Oseba guota eturesara ebako enari sanduku chiri mate nguchi bale bachisamba bachirosio busaro kede bachirosio busaro naende basi yale mikosi gochi chimbera chinga ngigura muchigete nga umwaka montoko mwaka yani nankia makweli muchi bade bakakole familia ebako ende familia sanduku ne bakoramira bateba ngo muchiori chisanduku tigero nchibwatigas sanduku liko buri binte bingi ama bareterari twakoura kukubimbia amagoro no tokuragacha tutaraje kusamba yange yo muswate tegusibata nyuomu na musaje ta muirande no tokugacha togotingete ngaye tokora musaje pi muswate ago tenga ki nkogama no mondo ontiga busayo kogama no mondo igwana bia mondo letiga nko ende nyuomo naumira makobiara obegesirani tata biara obegesirani yani kera se to komurterege egezwe ko emekosi kere nyoma go chipakaseri bakegento getoke yani to utangani gento getemoto aya nona abantu abakonyora bagwa blaye go sene kwa na ngumbi bintu birebi egento ngira abantu bagutangani moto ko ngabantu bande ba blayete abande barangirwe ku America ngingia sogete nyagete ngesogete nyagete na praita ebintu bya sokire kwa nari ngumbu nyagete ero icho iri go senga tatu ngia no soka abara kingutangani bari gento gete gutangani kusabandi yasoka batako genda basi ekiagera na bange na rore balire chi green card bali na chiro chiyo gaiga batekera bagateba ngoyo twasibire ayigara to kusabira abantu kuna ngone kabantu nabangi ngusabira bande pastor nsibore Negora nagnaga echiamani ne bwate gazi turesara ne bwate gazi secretary na bwate gazi banda umba bikiri obose ganda buli gento kende ge bonsinya abangi namba rokorora yani no mogotupi tari kuenyara gaki lakini ngonga butukongo minyoka bali no muiseke eliogo lina gnaga teke na yekara kito ikarocha eliogo lina gote bikiri wikiri rocha okonyi neba no mwana musini ni omwana obwate miaka none 5 onyeka oena ni guchiari buna riri bunenda riri naeto onyo ena ni bunanyu eliogo riri otuko moigera no taka ko mutuka ko bege susu ayogo chikoita utwara ngento kyachero ko bonoga abarogi bachandira abantu
Bona technology nga ya ruite ekiara ngobolinde na kinya kundio minto inkirenda abarugia baiga batakobera buna chiruminati chikoe kuchibesa usaji freemason bara batachiri bakona pesa wanapewa mali nkia barugia baitu bakusiba bara kirete batakukore bintu biko bakonya spirit ya morogi no gukura ne spirit ya morogi ne ndamwamu aiga chioligereri bona igo yondigeretia seti bio turige mwana minto kachioligereri omwana o bunanyore miremo likiro bunange tigaye ndege to monta turire umanyi otene kene ngende pasta kwana kachioligereri omonto orengo motaka tabwata kende omwana amanye ko mincholi kurwe nkeri ali ko sina America ndego Saudi agenda amu agachire nyumba gete ya Mesire pare bintu biko chakenke pakoro mungno chakire kurwara kendo kete ya chakire tali kulindagira bono emekete ya chakire muchioi kendo kete tatari kendo kete nyagitari lyo karioka because mune kendo klikia mesa abaro kibarre nyote ya Mesire maana abwaro naweza kushuhudia ni ukweli sababu kibono mbataki tigento ke korkan mbataki tumuntu agenderere mbataki mwana omuntu ali ku eba kuigubobe buna bono muswati nale nasaberete Saudia kore Saudia bono muswati yo na mukonyire sana muswati yo iga ngakerete simya ganda ipasta na roche gepindi gete mwakorete na meri igikoro sana nchembono nakeroche igonde Saudia na korire miaka ebere baka nari ni uri miaka matali okora contract koiri ni another 2 years yani musubati ya settle remote na ndete ndai mugusio minto ndigere tinga moragi toliko tamaboragi ngomuntu bana ruete kusinga ba ngabona ruete kusiba bigambe Nairobi no baragi batayo abaragi babwate remote babwate kerore bakoroje baka Nairobi gento okora baka America musubati yo aganda ipasta buna konyora chibeso mutie nyiga ande tya kuri 40,000 buna chibu ataiga diria chibu ataiga bona yani atara brand kende atara tuera matensa alime wakirisi bikorunga mamu minari serious nyigitari ali we chibeza chirichiko yaraiga mungno lyo bwena omutie nyoko bwati kwamanya ko nandi buna chibu ataiga mwise ko mino kare bwoye umugako ya muitarara motuti igare nyagitari utenwe kirogoro tomachi bese yani musodi yaka naje achitaga ntomege tunu akariye tabiu akariye sadaka ganda ipasta akariye kengwanso atete nga pasta tinko manyenki ekerante ebinga mate tianga ndege tunu ndale muchandoki kineke getunu nganyora nga korukenya atate birare bibekire nga ayibuno kuchibwata to kuchikakirigora namarwaire niliomba na yeye woni gokora ibintu sopo Bona tigaturacha ekemuri rimuri ninki igento kali ninki ngaya gento kali kurusie taya ikiagera watabege gokana ndikialima kaye kurusie muliro rimuri ne kisora rimuri ne lyogo likobeka muno munangu asamye munuga kyo tali yendo ngona kusukuna nige no kumuna muneto era nyiko muna uri tochi kumuna bara kimbata kitimanga na kuna kugendo kemusukuna na kekora bagru chianga baba flat umuro gabo tarale flat one lyoko liri etwale kobeka egera wo mwango no kusibo mutuko se tole tansi etole tansi tenganya leso unango ikerege sona kia ongora ko ngwa muntu antu komete mwana butuko oyo ndaga tumetirisa unango ikabonche bone gendo kali nkomesinga gugwa nakogenda kiline gendo taka yani gegwoka nakogenda ene tochi ito ya butuko kali kobeka hotel gusturako ne lyogo gete twale kobeka muno unango asamye muno yora ngwa twose kwanya korra engene ngani ganto kali akasinini akangene kali gagwoka kana ndikakire nanda kasini to kumanya utakara uchingi akatimbo ketaka sinini ona ba kali buna kiga keri otora kinga bonga ga mwikira segeta kebuna gegwoka buna ba cheke sieli kiao abo gegwoka nyumba ngima unkomeseli gesieli ngwasa bimuno nyumba kona ngibona kiamesa anali botuko kana ndege ndo twale kutumeka birabi ntwale gutangana ebimoni bigutangana ikretoka na muchione kwensi korogana imoni to gutangana ebimoni bigocha na omwa babiri byakikorera koko bike moni kyangere korera buno mumwe mwana omwana nale bwenke tutagete tigoita
igo tobegete chisauti chie omonto tokorigia enkei kekorera buno omong'ina omonto omonene are familia gosa omong'ina bwa enkei family omonto omogaka yakonya buno omogaka bwa enkei ntomotagete nando oyo torigete nabagotenge kene nki abwete buno omogaka ororo omogaka okonyora aita akonywa amaru bono bache komoitera because na kiarera etageti nero olibo naro toruterete egento gete onye no omong'ina kiare buno omong'ina enkei omong'ina naro orwarete batete momoite bono amario gayaberera nkomoita bono geocha nyau uno omong'ina segende kiare mwana uno omogaka unaka mwana igo ekige esign yo gateba ngegento kita emonto takeira no mwana monto takeira no mogaka monto takeira ine sign abwa buno kemoni kelkiarera amacha nara guciarwa ibatigo amacha yakorete mikosi koigwana nkoi korore family geta abantu konyora barenge biye bari kugateberani rero gateberani nkoi abana gucia gendo ke mura nkorera nini inkimo gendo nkeyo chisegio muchioyo babwa tukire mikosi wa bono abarogi abaiga ekero baitira omonto inki benefit yabo benefit nari mubiro neriogo oyo baita ebakuli moke batigari moke mubere bwo muntu kire batindo koire bo barogi mbatari gutindo korogoka ngabari ekere onya barogi batindo koire mubere bwo musacha omusacha oyo bakorire musacha oyo okwete oyo baitete no mondo orenge onye no mondo orenge obonda bori bakobonchora gocha sabarogi bamwabo onye oyo okwete no mutaka obutaka buna bago supply omungenkanere kwa rucha abantu barengita jiri dairo butaka boro omobero lingo ngo musore ngo sugumura obutaka gocho mugigete buna bono mobere onye batindo koire omobere bwo musacha eyanga bunerie nke nagote abaswate bagote banga incengo nyomunaseri ngonyoro omonto twagamanere wiki emo ibere sato omonto ri ontiga eyanga erie nke nere bakoenda babutore nyama yo mobere ori umusacha ori bakirekeraniro cyari baramera batebega tigiri omonto batumega niki mwana ume batebanga twakora meira ebosibori igonye bosibori na atari ayi natumegerieta twakora meira ebosibori musacha tayo rago masori bono musubati oyo musacha ori gwesi akonyora because yange erimba irete yayenke bakarete nyameri musacha getondo batindo korete bagakirekerana bakaramera nga musacha tayo rago masori nyoma teyo ranyore bono kere nyoma magochi bakaseri na maena marieta y'abantu ngotinde kware sichimbera mariga y'abantu yengotinde amarieta y'abantu ng'umuntu akwiba barugi bakurikirita ari umuntu baenda baritinde kasembera bona ayo kuna kubaya ayense gote manyeti igoro yo gosibwo kunana batengo umuntu asibira atemanyeti okonyoro ore nombuo onye no musaje tibwe manyeti okonyoro rubwo no mongine tibwe manyeti kwanza umuntu narondikirete mesi ya de pasta inche narenge gasie nene ya serikali arengo musigari omonene otendeta basikari nabali taete bunali taya bono iga arenka tanga buna muntu ori orenga serikali ali chara gote manyeti bunako ore gasi chibe cyo ya nyorete lonchiriche kwende chiri okwa eguri ndi chia ali taye kuro sobusigari bakamurutere mechanga bona ali chara go nyumba esprit ne bakoruta tuko imanya nakina de kibairire mu birori wanafunga okay egwate abaigoro yerieta erieta ri buno muntu agotinde kwari onye batagete gokora ri charapi nabo muntu agocha akwenda ari kerieta riaho ne karamu embariri abwate erieta riri amario kon tari erieta riko bakoruta nya mario gochembereme oro muntu nagotinde kwa igagotinde kera ni erieta riaho rireme bono maito muntu urengoro iminoro chigende tokora kinde bono maita nayo mugima babekari because eri yoko ribabeka ni spirit yawe ngima babeka na benga muno otene orate ne gaso mugaso egefu morengario babeke mbere bono kera soko genda kwanyoro ebintu gete bino goche toikwemanya nki okora eri etari auritanganire mbere mwisho bagoita bantu bagotangana guchimbere ime ngoye ntengere gwakwana nake ondoka sana ng'abantu mbale bamenyete abwate umukungu oromorogera kini musacha tamaito so musacha aromorogi mukaya tamaito musacha enkoroga takumanya yani how is that possible momanya no mote myaka yonse tamaito tokumanya ekara ko boka musubadi na nasaberete so na nasaberete ore wanda ipasta timanyeti ngochi korara botuko timbu ati marembe
kumwe mugako yaro morogi koyata manyeti agantume getunu ngachiko mwingatira anirasi kirayo monyene utete kumanya omanye ngomorogi nari nyumba okona kitino musomba ko imukire musigo na sabirito muswati ringa mwingatire getunu muswati yari kuboka mambyo nyora agingere tuki kumwe mugako yako enda komite bra bako motome tuki mukae oreta omuwa akipasta bango kuboka mana nyansaragire chintara chire isatu ngoboka mana apaka angorogeti asarige ende gaibigoti kama taiti gara no tete gente kemanyikana aibwata na monja kanto megetun akarieta bio sadaka kante sadaka na gotugene getun gakiongi ngatire kene yonsi kiro bobisi asende tamanye tege na ngore kanera manye na machini ngutere kumino mugako yori ngomora obo tuko bunara araiga nyasaga korege kone nyasaga kamatese ngenjo musomona rege tunu ndete gwasi uri bintu buri nyumba uko jigutabuke kanya mugako ye urwemba bwate akomosa tari atagete osaragire ntali ntangani akomena manyinga akabira akomena manyinga agatato ka kimugako nankie ko ngayaya yaya tegerera siku ya mujao ikalibuka ikono mbali batulire tekere kwe connect nyasaye ebire nyumba yawo bire bobisime ebikoroka ebirengo te bire somusunte mbioro kiwaso mugaso bono ngakitokurusia bantabaga ngakiwacha kutulika ngakiwacha kurwa so nchebono gutoleka konaje gutoleka tokonyo umuntu lirete podcast yito egere nera konye kamanya ngaki ebinte bigana bugwesiborwa sina bugosiborwa nande ikagera abantu abange bachire mpaka Amerika umwana naruchita Amerika bakamuvuga ati mbakororo ekera ari kurwa emirimo onyora omungino geturuga kwani rusoboro morogi ororo murenga ari oye no uru inyarebe uyuga bono okwerusia saya litangani ngakia igwachite guturika choma nyene guturika kwane na batengekera naru kericho nachina umera nenjiri kericho ari no kwana jira bantu bali nanyora nga ekernate naso mukutano nyasaye bali mwatare chikanize cha spiritual kuna kutembelewa kama uko ndani ya giza na ali kuachira se kanisa likemoika lazima nguvu za Mungu sikupige kinara so mukutano liko randi kwalisikise crusade ena nyoreta kineze nkulia mangana ngokwana borogi bwensi ngokwana mna twali kucheruka tinge manyeti njeko cha batenga ki ulikuwa unaongea hivi na hivi kabatebi namwire gutoleka amen nabwate tigwegenteke nakorete iga lakini ndete korona ari bachite bakansabira bakangano ijo no chite ne chindelie chimamu mina korete chite go serita mete kwa no chibwate chindelie mono ibunandueta eri moti mono ko egune kubiko koboko nakorogeti ngwarogeti no kera la simara minero ekero go swali tari mesigo menge enderi egendo ngere kwamboli enderi totere enderi negento ko egwa nabo ko egwa ekena makio muntu because na watenga mugachinara okoroku turesara ko aje binte bingi sana bone ekena makio muntu ngwana kekiabe kwari rongo kiomigu ya kirango ngore bintu kete byatokire dero ko life naki ko muri life ere dio dangasanga ekiole kyo muntu ngiatoka aya okwa egwegento nabakwa egwa kabako ku muntu kuomiri egente ke tubora kwa egwa wake bwataiga kwa bwatire ndari tali ko bwatira simo getwale ayo ke bwataiga wake bwataiga nari kwa mwiriri egento keri yasoire aya point number 2 igali ro chekere bachete bagansara gagari bakabeke remote yabo egento kete babegete akoranga negete gete kere strong boroke ko control mo birumu ya no minyoka butu tuli kwemanya nko minyoka meli ni ne abane nyanja timeti mana kinambo kangumbu ya tuli kwema butu kunango minyoka nagera ko hata ngomungi no mogotu butuka ko muizeke egento kere ko mo control na bonkor mwana chi second isano mwaonde nkarantiri batigoro unago soka siko ngure meli abongo jantu omege sieriga umuntu wano una konjana ngiyara umaka magengo ligere kuri batiko nando irana nyumba nane kai iga otara garonge tana naki kento kige gonjora kwa bakeni yonse nabongo njo kambe no nzagara umuntu nabako na nzagara nyumba kadire nzagara kumino umuntu peke moni kire ko mwanya ukadire nkimoni kine kyangu kumino umuntu ole nyumba umuntu ajitale kimoni wa kinguru chabirije ekinege tubona ko bekeruga bone kira banda bansa bira arikericho balito ayo kitu bono kerna nomo kerna nomo na gutore ko gwateba na dina igwerio ginjira ari kurukeriso
nari kurukericho na negwe ligiri kontebinga go back to home otebia abantu aboroki agre miaka emenge ko igure chichiro chinyinge pasta nyagundi agonjo kana chiro kusiengi mangatara ngaso CD ali oboroki kaira so mugano wensipi nkaira sakere gento pakabona Nyasaye ngere ribaga nane sabira abantu barusia sama dabawai ya ngakibona umuntu akwirusia soboro umuntu narota gete kurua soboro yobugara kini imekuwa ngumu awezi toka umuntu goikabwatane goikabwatane no muntu le spiritual murandi otene ino le strong na no murandi goikate na munena masaba nakina ngora tabia abantu abatulirete abana banyasaye to baiko otabwati umusombo ko mukiri musigo kabo umuntu bwate to musomba gitole spiritual bunanje bona abantu ngo ntumbari getuno muntu ngakire simose nguru America pastor na koroche mugano onongo geti ninta getonkonye kwanyoro umuntu uri uligirie sadaka gitonde bisadaka ina gutomeire beke gari amaguta tira guchige tunongo mukiri musigo omuntu uyu kurwa soborogi goikobwatane no muntu bara munanje nje na rweto nando kurukwa no mbata gete kongirani because timu eri ya bare okora mono mongina tichite ko kuyonse ande mbatigarete bono mbata gete na bwabe ko yekere na ngakinga na ari kurwa baro yobo abande bagupinga sana na bikunya no mboni gere to kwa mundu agupinga au no gutunga ina no baro kiyo gutunga ina omuntu ore committee erime tagwanje kwa na binde igade ngutunga inari baro gimboyo na bago janiji idea kinga bono muntu kora agutusalie lieta no baro gilil oyorengo ninche nkoeresa nke na ikaranzito nago tenga meli ndo ikaranza ali bagali toke amariogo nsi pia ali abantu bagutumeka paka amariogo akorekana paka bogere gali eliogo ndro rotwale kono twarusi bogere eliogo ndro liko sense bunokoli kunaiga ya sense likweringa potenoro ko kwebundi montana raima motege to ko kwebundi ni nyomanyete bunokoli kunaiga bweringire omoto ine ne chinguru gete bagutumeka chiyo 10 nakia abandi bagukunjira bagakaba umuntu akobeke gento iga kwanyara umuntu elingete basubati abange generation yabona iga babundira bagakaba wandro rusire meteri ongeire umugako mugakebundete nyumba temanye ndingyako igo baro gimbora gento gekorekana emesira ne gento gekorekana no kemate musira nentere igo baro ne gento kereka ino motege toro ngonyorore meri okano emojigete umotege toro remetegete kona chionsi pia era lakini yoto gukumi omanyana moto imo yokunoi omoto linse yaye no chinguru che monto jira obaro kibwa no bukirkirinza emete yonsi ko yajupi lakini ulita ko ywanjira power share jirali igobona umuntu kurwari ko ikabwa ate munanje narushiri abantu abango musubati naro ngakra intunturwe tangaza moda sere dianansi urabona ngorarandi kaki pastor tiango tebi secret binte binibe bwateiga nakiga kibona ebyo incha montago nte inchu naenda secret bwa yonte ina biebi nalire ebimbiri to agatumekire nibi maete kire gento dio kondi yonta maiti nabwatega nabiringana ni nabisiarira magutakoro kwa anointing twabisamba butwara mongnori namusabira bono ikire gwasabira umuntu yera ne paki oja Nyasaye ari ndetera na maiga kwikabe connected no muntu urike muika ne chinguru cha Nyasaye igere mbachi kumunyara kumungusa because amarika watabanga shetani kire gwatorekire igakwa ndu karanza segete uganye nyumbeli yae nande ebe wasi because ntwa isieka akonya nande kwa yego ire nando chabako ngoja na bande ababi batano babi ya amusubati naro ronto metege tuno abana bae baungire kumba baragi bachete bakaira marieta y'abana bakabeke gatona imeroje ine njiro muntu akurusi gwa sema tabawai bakarusi bakabeka marieta aliroje kirina jo sabera marieta imate ngende getunu nsabere familia yawe ndege sundege koroka kuna nguvu za ichawe karege sunde kana marieta ya korekanira bana bagano kurwara chigasi mbali konyora nini ngasabere familia ali ngasabera marieta ali yasaga clinic ile bintu banyibya kwamire bigasiburu bono muntu yotolgirete watengana kinda aruo koruo nkobwa tishida okoro goikosa rende binte ibakoete onye negetegete kwaetu nande maite yango tebiga muntu naro gatebanga paro kimboyo lakini mato muntu naro kanda sobuganga mato muganga no moro kinenge bantu bane baturgete iga no bamenyeta sobuganga omuganga iriyo gari ryago kwa etwarenge maite no mata baro ngori bango muzara moje munganje limo ngiche ngoko bakana omuzara moro kingoragera no kuragera kawaida nera robisi yae because omorogi no muganga omunyamusira abantu abane ministry yemo bone kire twakorogire meri
kwangeire koba serious etimu yaito ya Morogi ori mumanyaine naro musani onaro moroke mugito Morogi naro to kumuntu mpaka sora temeli abana kiwachandika iga mwaka nara kokurwali mwako yako konyo akonyete busubiri nyarebe ngendo unogoiko uria watenga bagaka bakwanire wase wanaongea bagaka bakwanire reteli wa misini aribu no koru misini ngotingora tora aribu kusini tutimi twa starting eto gotingora kwara bwenake kai gwate umuro igo abandu no mundu agwe togi ari kai no mwaka gitu maitira bankonyete ni ndu twatingorete na ane ngo gatoro tutinge na ndo ruechinda agotenga ile dawa tobege tibi tutumege tibi ono komenta tole die 100 na ndo ru 100 lakini omuntu yomatenga ka umusomenya sai sadaka tago kwa paticho muganga gotoka chi akobara wan bona chibese chinga kichiko baikira inu nabaro intobara mnego chiko toikera tojintu atingorake bono muna muganga ri wa misini abaro giga tokonya 25000 no lire 25 nane ngore tatoro yonde abatoro getaria ebimeli twaraga ebie ngore toro yonde bono to gose tore gose to gori custom buna secretary yetu nirigita marieta ne kolete twarogire nyagita magura bimbete ninje ngo chamambi mwanga tenga icha ya iri sese njindoma ane gajuru muntu akumuka mambi agoja kumeli ne kiwe tumubere ne gunkwarwana iga korora taragenda mugundu imeli gaki anda tabia chama ne gasto akore tambiere mokone kitu chiali mugakori to mugangori to mumaete twamutenkore tole custom muntu agoja watenga meli tiango iri mata gitui yamwire ura gitui mugakoro iga nkonyera mwana bobe tiango iri Tanzania muina aye sarie kia obwene unogo ikomele wote mngaye Oma ete tiango te meli etomo tebe tukuna tokorete bana ama jitekerege mama kora igore gaga aye takitari kwa manya mama ndo chemera nere moyo tinde getari ntoma etu mwana litoitete umugako nanga buno uri okunywa maru etoma tetikire ngendo muna tokorete umuchi ono mama bagaka baba teri 100 kora bwango ngokonye takitari bako ngumboyo chibesa ichi wike uno gosoka getwati boire twatingo ba twabiri buyibitoro na onye tali umugako gukunarenga na twaganye wiki ya mukwara aba nachibe chiko tolema kaiga nande twamiga nande kore mirimo nande twamoreta na kinani na biri igo tonyo de bes muga chito nande tobekera na twanyara kabesta ko nani mwanya rumusha twalirindas Jesus Christ igo bono umuntu ora utorigireti onye gategete gokonyeka abwatane n'umusomo nyasaye uri ora musabiri tari amangana y'ubuganga buganga barabu kweli buganga yamana ngagrete simande pastor mono twalibia kasi yake na hapa ndo tunakula tiango ili 100 gakyuti gutusarili kama tebi hapana ko igante bya bante kene sengenjo nyasaye tebanga sibura abantu banyasaye ndaba siburti amanyi gatimba ati mujwakana iga abantu wacha uganga uchawi bitu abantu bagotebanga no maene ngabarogi abakonyuru muntari no mubunge naro romorogi abaseneta naro romorogi umwalimu naro romorogi umunyagitari abaloya abana be university kiangu no maene abantu ngoro yo mubere ntwara go monte tachiri naba tengo mubero yo neriogo ntwara go muntu omutaka ekero twara go muntu etachiri ngonchora tole obonda boli bwaye tobonguse kelio kunga umenyanganywa nyota ngomusa toro obonda boli goetere mubero oyo tobo seti go chiase enyumba gete nyumba na bera be yaito kosengo kunga nyota yako imeuswa twaena na gochiase gete omuchinaro omuntaro familia ye omorogiaro ure loya morogiaro bakuru murayo monene kabisa kini aro morogi ya iyo nikupeanga kire family gosekire kire family maybe nebwato morogi oyo morogi taikobora nago tengigente kine kiabo tuko muntu yo maro morogi lakini moko manya egento kigo je gwasi ori enkengo morogi naro ne kero montara toko yo omuchi oyo abe connected numusombore ke moika aigorenke amo igore na masaba musabire unanja banda bango umuntu akona pasta nchwinka ya no kora masaba na saba ibintu gete bikorekane torre bantu bakoreta barogi twabisari emeka yebirecha neme madaba ya uko nemeka yebirecha ne sa family spirits
no borogi ibintu ebiri bire tofauti madhabahu ya uko family spirits ebire jabado no borogi ebire jabado no borogi because kerecha omorogi bono naro tianda kwane kerecha omorogi nero obwate birecha biria gutuma omorogi nero obwate bintu biria gutuma igo nere ebine birecha omorogi mate onye tutagete guitera achari we mwana ominto toligere tigari kokorra botuko gwaikire orote mumuro mino kwete kala achari yaitete igari yaitete ongeire kugochire bicha mokoragera komo mogotara komo to akodi etariki toligete yoko bon spirit yeri to territory etogo tomori to itete agochera omorore mogotara komo mumuro mino muise komino nanti ya onkaseni yao buna kwa mora gote akibo tukonarota mumuro minto narota to minto kwete kare mamu minto yani togo kwana ni gakuma mu mintaro muyabe gete yanga iga buna mwakwana nigo sebuna mwagamba buna mwaragera koma bana ngorota bali bakoragera na muntu geto kwete kare buna mwaragera buna mwaba connected twakongusergo chiari sama kweli keriki ya moitete onye pressure ya moitete nero togo itera onye negari ya moitete nero bono omuntu ra oro okorra chindo to bune chi abantu bakwete kaba connected no musomo nya sa korusia se line because nama sabara korusio nama sabara korusio kama unata iso ndoto mbaya programu ne yo musoba uchirege tunu abuna mataba wa ichi connection chiri moiko yo sire kurasole ema keri itetori tanyore bagasole amalieta nabwate nguruchinde asoborogi amalieta kiagera mnabono sita abantu mbaro barukiro yonde gosimbiricha kerecha amalieta nyambera nari advice abantu abange muntu ngo kwari bamurukelieta bamurukelieta ri muntu ete okwete mate spirit yo muntu ri okwete elieta ri kwaru kuna ri kolemere musubati ndo chire kanisa agante bya bwate pressure horebe sukali kiamu kingo musaberanga muboli nga ndieta kiriro kiragande amalieta ya unde nare kalise ino lekoro kwelieta linga yena kwete ngiya moitete nga timo ikerete lakini nanyorete ena igwete no pressure moitete horebe sukali wa moitete onye kwaruge tu elieta li omuntu kweta achali elieta lingo korare meremo because the spirit umiconnectiwa na ile spirit ya mtu bona walieta korare meremaro una kwamboli ngato monta kwirusi kurasa marita ikiagera gusiyito common linga abantu mbarukira marita abantu bako na kigeko garaba kanisa senkorandiga kelina bogeta umuntu ngo charo abantu bari barugete bakabana marita y'abantu bakwete lakini ngo twarande time yo gusabira abana aba komurusana eliete lyo korusana niwo lazima omusomba ko buri musiga gusabire nabo tigara korukire eliete liri lakini tumeliombea limetakazika akweke wako tukate kuna lio mwana ko iboru bana chororera ko ikato rusana yambiko ko Jeremia na kego teba Jeremia Jeremia eri yemo sinye nyasago de Jeremia nga ekere ko ngena yanyako na kumanyete nebano ekere ko iboru na gwatanana igo bono omuntu tarasima nga tumurusie liete elia bekire kebande abo bekire liete kebande elia pressure omuntu kwete pressure omuntu bwengentete bono liete litokoli tokugusabira omuntu orengomoro omuntu orengomoro bono ikabutuko nono mwana ngeri chambasi likona kurwane mechi ligerelia oyo maka nte pastor mwana na ikabutuko yani ako tuma gitana muno morogi ako ngecheri morogi ako akona koire biyu kama tebindi nga arogetu baba abo yumi na kyari kana morogi orenge turojira ni mwana eba morogi teli bono mwana ako gitanda lyabe gronga kosalia akona kole biyu ni muno morogi tojara kutu lietele morogi bono mwana ugo ikarusi kwa sama tabo wanyi taja ko morogi kosi lietele liko koranga nona abarogi kere bagutini ko muntu korunse si wana ita china ekere to akuno mubiro uri gari ochire mojeri twakunire ko moje twakonnect yaba cyamani cyamindo bajya bakorre igari togo jari yesembera libago tindi ko mubere basiare bakorre lituko litangani etogo to maybe moni utuko no mubiro aranse lituko litangani togo to maybe moni byange yakorera nyawo yona wonjo kanembera lituko lya kabere anye mwabegete biro bwase mubegete estima mwana estime ko nakuba kubangieke abune gastore lituko lya gatatu torusiti muberense nakito ko simu berense ali togo je senyo to akoreta connection igali salu kunto arita kariyo ke toga go tokora ke to korangiri tanga aye mumanyi aye bosiburi aye ukebiro igo goitaba mali nakyo kugira barandi bali spiritual kera bago tinde ko mubere bago teba nga usisikie sauti yote
toigurio girino tigeria Yesu bie eliye getuna rikyo moiso igongorangeri tore ekere batine kiro mubere orio mo pastor spiritual kira tine kiro mubere oingo torenge merimo koyorusia okay oibono sauti yetu takoigu igamurimi sauti yetu lakini ori rega tumate ngoyera kora hegero mae ano amazaba utabwajiku komanya tore lakini ori spiritual ya tokorekerio na se bari gotokorera ndibaga siarire acid bege tubagatugundwa ona batisale buna muto siarire mugotokorekerio geto gebona togochera eligitani eri nae manyete tutake tumubiro itu siarire acid abarugimara mamete nambara bungantara no na gwakora igo tokorbereria ansa bakunyusiarire acid mubiro bro okay turi kuinga abantu muntu ngotinde kwa basiarire acid ngati bono origisa oera one go batokorere gire gitu chingo bono chuka chigotigara lakini bore kire bakorere igo para baguchibarusia mahugari nara baguchibateka chipara kwe guchigari chaguri lakini gitoko keme bireche bichi achari kunyori family geto muntu asetiri ngaye twakora mero kwere pare muntu yende yarutire getekeri sa kwala dewo akwanira manganari ndo changa chinsa chito chigende tukuna kuminyoka sana yes timeyitinga curate abantu baito igoro yogotiga chindamwa mune chimoko ikyagere ndamwa muno borogie mokono borogi na hindi ngakibago kora batike chindegechi bachiri nyasa ikyagere bintu bimbiri ko bakonya mbiri ko bairande kero mari orongocho nakito ko bakonya gusiyita abana baito bali babwate bintu bigabatige ne generation ngao amen njete tabate generation to ikire boniga musomo nyasaye tindi mogeni asabanta abange myake mingi yandi morning nabo mogeni gukwana na mwana goyo ndera abo mogeni bantu ba watch YouTube bandorire mitandao bigano yane bayeigure na kirega singe bari batana kongikera bangikerire kiumbe kina beto na rweto boni ngano murandi ne korandiria abantu na kubarusi asama tabawai nginda tebi mwana mintorali utaka kwerusi asali unanje bona abantu abange babwatanira munanche nimewaombea neba n'umuntu bwatanira munanche ondangirwa chinka yaye ombekere gari amaguta na minyo kirachiri kusabira inka yaye ameona Mungu bantu abange umuntu nteri pastor abana banendo chingambali buya marieto ngeire na achire gitu nabengatire nginale gotebi umwana minto mugusi ekero gosome gitabu kia Mika 3:3 iko kwane goro yoborogi automatic inwa barogi takorie emibere y'abantu bane osome igitabu kia Mika 5:12 nindu sioborogi kurua sama gokaino ejo gosoma na bagosoma Mika 5:12 nindu sioborogi kurua sama gokaino lakini sateria teba 3:3 osome Mika 3:3 ego teba ngainwe inwa abarogi abamukorie emibere y'abantu bane no isako soma Zaburi 53 verse 1 utirimboke ego tebanga abantu abaliri bagotebanya saita iyo kuchimate amagotenga ngabalire amasangu y'abantu bane basabuire abarogi abe bintu bagokora bamanyire kubwata Mika 3:3 gotebanga nande bakubwata amahugari bayeira para amasangu bajiko yatumeka korogera egento nalgo teiba bana banyasaye aye otari omorogi igo chandire nesenge jo chandire bwatana no muntu omunyasaye ori ore spiritual akoimukerio mosigo nabo kosomia umwana tagokonya ikosi abarogi mbaro nabo mwana ako na America bamuitira America koigore ngo umwana urure Kenya jire Saudi chiruti ejo na kwere muchire dio kwerero amaretire abarogi mbamuri gitabana bawo nje nare goteberio go linene no kubwata nabasomanya saye na ege pindi munege twakorete ire uchumbe munege twakorete ire tigeme kiando cia sonyi gwete ayo toreke na uchumbe nenda gutigera umwana minto na beko nyareka twakwanira oborogi otebe ngaborogi mboyo lakini ayo manyena okwenda sabaganga abaganga na abarogi etwarenge kiombekemo etware kubwata namo gochibeze chichinga bakwira sabaganga abaganga babwate namo na abarogi na bano mugango ndigerete tigamanyinga na kwanire nga abaganga twarenge gentekemo na abarogi tware go setani tigana kwa ndo boganga ebinte byona kwa gusaragwa kuna gotebunga aburete gende kebeka segete tigana ebinte ebi igana gocha se Yesu gwata namo na intwe na bongo gosabera na bongo ndigi
nabo ngoko inamba yane yesimene nga pastor gakia mangana ali gwakwana nje ninte getonkonyere nkayane ninte getongimukerie nkayane utaona ukifunguliwa ketembe itome yakorete ira mangana maya kere yakorete ira mangana buna ene secret utamanye utalipa garama secret bune yengo kwana wengi wanalipa garama kuigundua because abantu bachiro buganga muntu chiro buganga oiro muganga lieta liao ogosibire tonywamo oiro muganga lieta lia bana malieta ya bana bao bono batandene bakunywa maru tutawaondoa kwa hiyo laini igenteke na nyinare gukwana mwana minto abana banyasaye batoreke bamuiranire Yesu unanje boni gankomeka mekaiga nkorara nyumba bwa nkorara nyumba na gutiribune mori ngare akega na saa tatu ngo ikere igona ande na achire ande bono kwale kusenge jibutuko mate moko beko mubiro munga munafaa mwili mwingine kikwanyu ilio ko litoli kwemanya bokendu toli koyo kimurali mono muri gesugo numba kungumba saje ewono mugo chali kuna bokendu mbuli ko baita tigango tebita ta na chande gete bobe murani twa kombali butuko oikera bari bagwa kombali butuko tigorre ombalingi ontimbo butuko bagwa kamache omoro yuma den ko limitwale ngino ne gali chitaye nabongo ngachitangu omuntu nabagwa pasta nekene gwakwanire twari kora bakigari mwe gwetega gorwari twari mikita igari yaba musunta nande gogweta toto mureka ndota dio tumureka kurwari mno gocha tole committee ede mero twari kobanga etokora kuri meri kurwari ura eta gogweta gesunde ko chiabu to yiyo bolia bana boda boda para ade tunaona vitu kwa usiku ngo ikase ke tegan eta yari mabusaiko ego ikamutu ake gayoka abo no twari ngaround yao njena atoregete Yesu nankonyete igongo konya abantu batatu amina ewa yes akimbiya muno sana sengenchugwa nchago chagega se podcast yeito ya tukwanira nego chago kutumanye na kutuigura amonga itu na kutuigura our spiritual kumanyanga ki tigato ndonya gote ndonya kwegerere bibi tigato tebe ngaki oborogi mboro tiga abantu batuleke bamwanje Yesu nayo kuna kuiguo benga gitwa gya kwanirwe karwa se binde bimbiko gokonya kende gionsi ikiagera nkora bukura abana bao barabugite buna banyale buyura bugiti barabugiti Isaiah 58 mego tebanga kurera abantu bano gusari kwabo bakurera oborogio bakora bono toko bisago sini toje kuburi kwa maswali bono ngina ababegetari ngababega getembe ngimwa kwanete abantu tiga batore ke turare nyumba borogi mature sianja na kota igara rero nyumba ngakene nyakundio kwanire tiganda are nyumba rero bana mature sigoze ne jinze abana barubara America baye bamugore mature zitana koraro saa moja saa mbili saa tatu otiri ndiye goje yako ere nyuma tigara are gote Biyamoro sana sibono biyamoro sana singenje kwanza kubaterana into asumurubiri we podcast to yatukwanirane biyamoro ase bali bonse bamekishwe ngumurubiri ukire ubakira senchire yabene tigamuseseniwe naende katunda lechinga kichinde imeya umurubiri tukwanirane okay naro atebe nga pastor kene gwankunire igabono ni namba ndako hiyoka otebe ngumusumbu nyasaye gakinji nona abandi nabaturumete na benko bayo mangwa ndebere nganye na tigire moreta nera rushuda muna bare gokora pastor muna kwanete na nyina akorerebo ekene pastor na ndusio inamba ya ne seminary inanda sama itachi amasabo pastor ninte tungi mukire musigoyo inamba ibuno ko yebwata to connect mail nare iga nabo gatana ncheke enda mail nabo kure message na anje na tori kire ninte na yenye kuromoro gikware ngomoro gigatori kamenya kundi na ye njuteba ngakine njitigandu omugano na litora samuri abaru ya batutikane kwa jina la Yesu namba ya ne simire 0711 43 nande 43 03 0711 43 nande 43 03 ina mbendere 0710 74 27 85 abantu batoleke toje torushuda gaiga usiyebwenere turare nyumba Biyamoro sana bazibona biyamoro sana mwacho tugotoligere ili korwase nsemo yetu ya YouTube nabo igo ngusaba ngogende gali nsemo ya YouTube you subscribe and share and comment tubikire comment yawo nandi watch gipindi kiga asingincho yugwimanyia mangi ntobito koletera amangi bikone mbiro usiye ite bituko iko lakini tigango nyasaya tokonye ase podcast ya tukwanirane bikachinga kichindo yokoletera umurubiri yego sokoletera podcast yiko kwa Amerikeru bikachinga kichinde nyasaya tigago sese nandi tumirane God bless you. Amen. Amen.